Так. Давай, котель! Котель! Так, мы у нее. Ой, а у нее. Ой, бы что за... Что за зомби, ну? Барлығына сәлем достар, сіздермен бірге мен Нұрлан қалам. Ал бүгін біз достар тауық туралы ойынды ойнауды жалғастыратын боламыз. Ия достар, кім көрген жоқ, алдыңғы видеоны көріп кеттіңіздер, біз дейтін осындай бір қызықты ойынды бастаған болатынбыз. Бұл ойында достар, біз дейтін тауықтан қашатын боламыз. Ия, бұл дейтін кәдімгі хоррор ойын, яғни қорқынышты ойын. И бүгін достар, бұл ойынды татын шығарамыз деген ойдамын. Өйткені біз дейтін жалпы бұл ойын қысқаша ойын негізінде. Біз алдында бірінші өрейінді тұтқан болатынбыз, енді уже екінші өрейінға жеттік, и тағы да үшінші өрейін бар дейді. В общем, бүгін екінші өреймен үшінші өрейінді тұға тұрсатын боламыз. Так, кеттік ал, достар, бізге бір заттар тапсын дейді, налайды, көк түсті тапсын дейді. Окей, кәме түсінгенім бойынша, осы арада қа бізге қаз тауқы шығатын болады, артымыздан қуатын болады, бізге барынша тауқы ұстамау керек болады. Міне, достар, так, ну не, ну не кнопка. Так, кнопка тұрған жоқ, маған бір зубтар шығып отыр, қорқынышты. Так, find pipe, use fix elevator system дейді. А, бізге бірде тапсын дейді. Окей, не тап? Ойбай! Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай, тауық келе жатыр. Так, қашамыз, қашамыз тауықтан. Ойбай, қайда? А, мына жерде бір зат жетіспейді екен. Окей, түсіндім, всё болды. Так, сталдым. Походу мен сталдым, достар. Всё, қашатын жер жоқ менде. Так. Братан! Братан. Так, отыр, отыр. А, сталдым. Всё я. Походу я сталдым. А, міне, түсіндім. Мына жерге бізге бір зат жетіспейді екен. Осы затты табу керек бізге. Сосын мына кнопканы басу керек. Жақсы, қазір тауық шыға ма екен? Ойбай, тауық өзі шықты. Все. Қайда қашады мен, түсінбей жатырмын. Қайда қашуым керек бұл мен? Так, мына жерде тығылатын бірде бар ма? Жо, то-то-то. Көрмей алған сияқты мен тауық. Қайда қашады, ё-ма-ё. О-о, міне. Амбар, кір, кір ішіне. Фух. Ё-ма-ё, тығылып қалдым. Тығылып қалдым, мені ұстамайды ма мені? Так, бір жерге тығылып қалдым, достар. Бір жерге секіріп кеттім әйтеуір дегенде. Тауық қайда? Тауық қайда? О, жоқ, көріп қалды мені, қайтарын. Секір! Секір, секір! Ё-ма-ё, қорқынышты кәдімгідей бұл ойын, достар. Білем, не екен, бірақ мен тауықтан қорқам бұл ойынды кәдімгідей. А, өлең қорқынышты кәдімгі бұл ойын. Мына жерде кнопка бар екен, осы кнопканы басуға болады екен. Так, опа, осы есікті ашуға болады. Жақсы, түсіндік, мына жақтың есігін ашып қойдық, на всякий случай. Давай, қайтадан кіріп кетейікші, ё-ма-ё. В общем, я, бұл локацияда біз осындай амбарларда жүретін боламыз. Бұл ана тауықпен резко ұрып қалатын ұнамайды тұр маған. Мына жерде жүр. Окей, жақсы түсіндім. Так, әзірше ол жақта жүрген кезде. Маған мына жаққа бару керек сияқты ғой да? Қайда бару керек маған, мен еш түсінбеймін. Так, бүкіл есіктерді тексеріп. Ойбай, тоқта, тоқта, тоқта. Ол мен пока көрмей тұрғанда. Мен мында баруым керекпін. Қалай көріп қалды мені ол? Так, қалай көріп қалды? Қалай көріп қалды ол мені? Ё-ма-ё, достар, все ұсталдым, походу. Жоқ! Жоқ, давай тез-тез жүгір. Жүгір, ё-ма-ё. Жүгір. Хоп. Фуф, үлгердім. Үлгердім, ё-ма-ё. Зәремді алды ғой, мына қып қиын ғой мына өрейін. Жоқ, қайтан көріп қалды достар мені. Қайда баратын мен әше түсінбедім, найс таш керек па? А, блин, шошып кеттім ғой. Қаяқтан шықты? Та, бізге бәлкім мында көтеріп керек шығар. Так, кнопканы басамыз, мына жерде тұрамыз. Міне достар, біз көтеріліп кеттік. В общем, я жоғары кетіп бара жатырмын, бәлкім жоғарыда бірдеңе бар шығар. Так, давайте мында секірейік. Та, енді не өзгерді? Тоқтаңыздар, ештеңе өзгерген жоқ мына жерде. Мына жаққа барайықшы, мына жақта болған жоқпын мен. А, мына жақта тоже тығылып қалуға болады достар. Міне екінші локацияны таптым тығылатын. Там мына жерде тоже тығылуға болады екен. Окей, түсіндік. Ойбай, келе жатыр. Тығылып қаламыз. Бұны реально қып қиын достар, не істейтінін білмей жатырмын. Анау қайда барсам да мен көріп қала береді кәдімгідей. Нарыш достар, мына черт, блин, қайда барсам да көріп қала береді. О, опа, мына жаққа кіріп кеттім достар. Так, о, міне таптым. Таптым достар, керек затты таптым міне. Все, енді бізге бірдеңе етеді, тірі оралу керек. Ең бастысы достар, енді бізге қазір тірі оралу керек. Так, қай тірі ораламыз? О, жоқ, о, жоқ, ол мына жаққа келе жатыр. Та, бізге, ойбай, қайда тығылады мұнда? Мұнда қайда тығылады, түсініп тұрған жоқпын. Так, мына жақ біздің жаққа жатқан жоқ па? О, жоқ, ол біздің жаққа келе жатыр. Ол черт, біздің жаққа келе жатыр. Так, давай, кетіп қалса анау. Все, кетіп қалды достар. Біз болсақ жүгіреміз, кеттік ал. Уақыт созбай. Кеттік ал. Көріп қалмасын мені. Все, көрген жоқ ол мені. Фух, достар. Так, нормально. Балкыны қоямыз. Қоямыз. И не істеу керек? Кнопканы басу керек шығар да? Все, кеттік. Кнопканы басамыз та ана жерге тұратын сияқтымыз. Так. Давай, көтеріл. Көтеріл. Тупизм. А, міне достар, балка қойылды. Так, кнопканы басамыз та жүгіреміз. Бай. Көріп қалай береді ол, қайта-қайта ол мені. Достар, бұл
Бул итин адилетсиз кой ё-моё. Көтөрүлчү ё-моё. Давай, көтөрүл. Көтөрүл. Давай, давай, давай. Көтөрүл. Фуф, ё-моё, достор, үлгүрдүк. Ё-моё. Базар жок, достор, наконец-то өтүп кеттик ошо жерден. Ё-моё, куанып турмун реально ошо тавыктан качып кеткенибизге. Так, мына жерден сак болу керек. Так, мына сөтсөмүз. Кеттик ал. Ой, ойбой, артынан тавык күп кетир. О, жок. Театр, театр, достор, мен дауысын эстип кетир мына чорттун. Секир. Вот. Фуф, каякка түшүп кеттик. Бетти, походу өлген сыяктымыз го, андай деген аяктан аяк калмайды го. Илтирмиз ба? Көремиз казыр. Газ көремиз, достор, не болганын. Бирок мен кубанычтымын ана жерден тир өткөнүмө. А, жок. Бизге тавык карап тур. Наш көлеңкесин карандыш, кандай пишинеде? Бизге карап тур. Не деп атыр? Бирден айтылып атыр, достор, мына жерде. Опа! Мына жерде тагы да бирөө ашылды. Не муну? Чё за? Бир адамды көрүп турмун мен, достор, тагы да көлеңкеде. Мында, короче, бирден айтылып атыр, мен өзүмдү дүрүс түшүнүп аткан жокмун, сол себептен силерге де билбей, короче, көрөмүз, короче, достор, оюн басалат чыгар деп ойлоймун. Так, опа. Эсик. Так, эсикке жүрөм ба? Давай түстүр эсик. Артка карасам не болот? Артка карасам ичинде жок. Окей, жакшы. Эсикке жүгүрөмүз, достор. Бирден айтып атыр, достор, мен эсип аткан жокмун, айтсам. Тош. Кудай. Бош күттүң бе? Тош. Что за фигня? Өзіңді өлтірме дейді әзірше. Тоқта. Не мұны? Қайдамын мен? Дәй, достар. Кнопка. Шығамыз мен яқтан, достар. Так, біз достар, какой-то бір тағы да бір жерден шықтық. Но не локация, достар, мен әзірше түсініп атқан жоқпын. Кирпичтен жасалған бір түрме ұқсайды, шын айтсам, достар. Түрме ма? Не мынау түрмеде жүрікпі, қаяқта жүрікпіз әзірше. Аптечка тұр мына жақта. Бірден айтылып жатыр, достар, мына жақта мен особо тыңдап отқан жоқпын, достар. Ешқандай подсказка керек емес маған. Өзіміз ойнаймыз, достар. Өзіміз, өзіміз. Бізге бірден айтып отқан сияқты, бірден үйретіп отқан сияқты. Так, ну не? Тағы да радио. Ойба, ну не? Оу, достар, қараңыздар мынанда. Мында бірден еті. Еті не жануар, но аяқтары, короче. Жылқының аяғы ма? Ешкінің аяғы ма? Мында және, достар, о, мында тауықтар тұр кішкентай. Короче, түсініп атқан жоқпын, достар. Мында бірден айтып жатыр маған фонда. Бірден түсіндіріп жатыр, мен әзірше түсініп атқан жоқпын. И давайте кеттік ал. Да, мына жақта тауық шығады дейді. Ойбай. Тауық жүр ма? Тауықтың ба? Көлеңкесін көрдім, достар. Сіздер де көрдіңіздер ме? Есік ашылмайды. Окей, жақсы, түсіндім. Не істеу керек мында? Мында есік бар. Ашамыз. Окей. Так. Ёмо, қаншама локация ашылып жатыр, ё-моё. Ну не? Так. Бірден аштым, бірден бастым. И. Па. А, мынау көтеріледі ғой. Оп, оп, оп. Все, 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 болды. Үлгердім, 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 көтеріліп. Енді, енді. А, мында. О, вентиляция, вентиляциямен жүрем. Кеттік ал. Ойбай, қайда түсіп кеттің? Бір жаққа түсіп кеттім. Жақсы. Вентиляциядан бір жаққа түсіп кеттім. Окей, жақсы. Отырамыз. Так. Тауықты әзірше көріп тұрған жоқпын, достар. Так, мынау не? Ойбай. Ау не? Ойбай, чё за? Чё за зомби, ну? Опа. Кім ну? Чё за адам, ну? Короче, достар, бізге мынау айтып жатыр, банағы тауықтың аты Эрика дей ма, или мен дұрыс түсінбедім ба? В общем, солай түсініп жатырмын мен. И, короче, қараңдар, достар, оны уже банағы тауық біршама жеп тастаған. Аузын жеп тастаған ба, не мынау, зомби айналып кеткен ғой почти. Ана жақта пистолет тұр оның. Короче, екеуміз бірге қосылып банағы тауықты ұту керекпіз дейді. Короче, достар, я, ну, короче, біздің досымыз болады соған қарағанда. Бірақ мен чё-то сенгім келіп тұрған жоқ бұл жігітке. Қараңдаршы, достар, мынау түр зомби қылғысайды, мынаға қалай сенесің мындайға. Соған қарағанда, я. Екеуміз көмектесетін сияқтымыз бір бірімізге. Қолында пистолеті бар, ана достар, ана жерде пистолет жатыр, мен соны көріп тұрмын сразу. Сақ болып тұрмын сол себепті. Бізге атып жүрмесін қазір. Не деп жатсың, болды ма, сөйлеп болдың ба? Ё-моё, қанша сөйлеп жатсың, ойын басталсын. Давай. Менде план бар. Мен инструкциямен жүрсең, біз оны ұтамыз дейді. Все, браттан, болды, сен айтқан тыңдаймын. Так, есік ашып бердің ба? Окей, рахмет. Все. Короче, банағы зомби ма, адам ба, не ну, короче. Сол, походу, бізге көмектескісі келіп тұр банағы тауық тотуға. Жақсы, мен қарсы емеспін. Так, мен де өзімде сол тауықтан өш шашып кеттім. Опа. Қайтадан автор сөйлеп жатыр. Бірден түсіндіріп жатыр. Сөйлеп жатыр. Тауықты ұйықтатып тастау керек дей ма? В общем, бірден айтып жатыр бізге.
Газ алсын дей ма, газ таратсын дей ма, в общем, газбен ұйықтату керек тауықты, сондай бір дене, в общем. Соңғы... О, я походу я бұл соңғы өрен. Достар, я, біз үшінші өренде жүрміз. Қазір айтты, ласт бір дене деді, в общем, кеттік ал, достар. Соңғы өренде туға тұрсатын боламыз енді. Кеттік ал. Ойбай, тауықтың дауысын естіп тұрмын. Тауық жақын жерде жүр, достар. Тауық жақын жерде жүр. Так, міне, осында... Ох, міне, достар. Так, а... А, я, все, достар, түсіндім. Осыны қазір жасыл қылу керек. Мында қазірше қызыл болып тұр. Так, газ релейс дейді, короче. Бізге газ табу керек бұл жерден. Жақсы, түсіндім. Так, тауық қайда? Қазірше мен тауықты көріп тұрған жоқпын. Окей, жақсы. Так, мынаны ашамыз. Мынаны ашамыз. Окей. Ойбай! Ойбай, ойбай, ойбай. Так, так, жүгіріп келе жатыр мен жаққа қарай. Так, секіреміз. Ох, кіріп үлгердім. Ё-моё. Так, енді өзіміз кіріп кетсек қалай болады мында? Кіріп кеттім, өзім кіріп кеттім, достар. А, артынан қуғыздым да, өзім кіріп кеттім мында. Ақылды жасадым ба? Менімше ақылды жасаған сияқтымын. Все, так, енді бізге газ табу керек бұл жерден. Міне тауықтар? Оның балдары ма не? Походу бағанағы тауықтың балдары сияқты. Так, дұрыс жерге кетпедім ба? Міне. Там мына жаққа тығылады, окей. Я, мына жаққа тығылатынын түсіндім. Қайда кетіп жатырмын мен? Бір жаққа кетіп бара жатырмын. Төменге түсіп кеттім слишком. О, міне міне, достар. Ойбай, мына жақта. Міне. Что за сыр ма, не жатыр? О, міне міне. Так, қосамыз. Бірде қостым, достар. Так. А, все болды, достар, мен қостым газды. Енді бізге жоғарыға оралу керек. Так, қалай оралам мен, достар? Бізге адамдату керек. А, бізге, короче, безу керек, достар. Тауықты осы жаққа келу керек. И қазір мына жаққа. Давай. Тауық, тауық. Ой, келші. Келімді кел. А, та, та, та. Көрмесін мен. Мені көрмей қойсын лучше. Как көрсе кетпейді мына жерден. Так, братан, давай ана жаққа барш, мен кіріп кетейін мына жаққа. Қазір достар, мына жаққа, оң жаққа қорған кезде, а, жоқ, артқа кетіп жатыр қайтадан. Артқа кетіп жатыр қайтадан. Та, онда мен оның артынан жүрем қазір. Онда мен оның артынан жүріп жайлап өзім баратын жерме барам жайлап. Бізге газ стейшнға бару керек те, әйтеуір. Түсіндім, окей. Қалай кіріп кетіп кетемін, түсініп тұрған жоқ маленько, достар. Бізге бірден етіп кіріп кету керек анда газ стейшнға. Давайте мына жерге тығыла тұрайын. Мына жерге тығыла тұрайын. О, мына жақпен шығып кетуге айтпақшы, достар, мен мына жақпен шығып кетуге бола ма? Мына жақпен шығып кетуге болса. Ойбай, қайда түсіп кеттім? Бір жаққа түсіп кеттім мен. Мен қайтадан түстім ба мында? Ё-моё. Бұл да әділетсіз ғой, ё-моё, қайтадан түсіп кеттім мына жаққа. Көріп қалды. Көріп қалды, көріп қалды, көріп қалды. Так, кіреміз, мынаны шегіреміз. О, стоп. Қалай? Кірдім ғой, ё-моё. Короче, қайтадан келе жатыр тауық. Мына жолы оң жаққа баратын шығар деген ойдамын. Пожалуйста, пожалуйста, кіріп кетші ана жаққа. Жоқ, кірмейді ол. Ол черт кірмейді, черт. Білмеймін, неге екен, ана жаққа неге бармай жатыр? Неге қайтадан артқа кетіп қалады? Блин. Осы қиын болып тұр, достар, маған. Ана қалай барады, мен түсініп тұрған жоқпын артынан оның. Қазір бірден етіп кетіп қалу керек болып тұр енді маған оның. Давай, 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 братан. Давай, жүр, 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 давай. Дәл арттан келе жатырмын ғой, ё-моё, көрмей тұр ғой. О, көріп қалды, көріп қалды, көріп қалды, көріп қалды. Ұстап алған жоқ, мына жол жоқ, ұстап алған жоқ, достар. Мына жол ұстап алған жоқ. Пожалуйста, мына жаққа кетіп қалшы. Сол жаққа кетші, пожалуйста. Сол жаққа кетші, пожалуйста. О, сол жаққа кетті, достар. Достар, все, біз ұтамыз. Все, болды. Так, так, тоқта, тоқта, тоқта. Мен жаққа қарай жатыр. Қуама, мен жаққа келме, брат. Все, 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 болды. Қаштым мен, қаштым. Қаштым. Тоқ, блин, үлгермей қалдым. Просто, достар, жүгірмейді тұрс. О, кіріп кетті, достар, мында. Все, все, кеттік біз. Кеттік біз, достар, жоғары қарамыз. Енді қуа алмайды точно мен артынан. Енді точно қуа алмайды, достар, потому что ол алыста. Алыста ол. Алыста точно қуа алмайды мені. Жоқ, мүмкін емес, достар. Егер де мен қуып алса, бұл, достар, әділетсіз болады. Кәдімгідей әділетсіз болады, достар. Так, давай, давай. Давай. Кір астына. Фу. Е. Наконец-то. Наконец-то, достар, біз ботты міне газ жүргізіп жатыр, қазір тауық ұйықтайды толық, все. Ох, достар, біздің қолымыздан келді, біз тауықты ұйықтаттық. Е, все. Фух, мына жолы ұтқан сияқтымыз ғой енді шынымен де. Давай көрейік ал, не болатынын. Так. Рахмет. Мен сенің атыңды білмеймін. Осылай біткеніне кешірім сұраймын.
Shit. Eric. How did you? It's over, Eric. It's over. Shit. Please. Don't. Ne oldu dostlar? Please. Mesela birden atılıp dostlar. Походу неше түсінбедім? Тауық тіріліп кетті ме? Тауықты атып тастадым ба? Достар бірден болып жатыр, короче, мен түсініп атқан жоқпын. Мен кешірім өтінемін. Бұл әлем сені. Короче, бірден де естіп атқан жоқпын. Пистолетпен атып жатыр. Соған қарағанда банағы зомби ма сол атқан сияқты бана. Бірақ тау өліп қалды ғой онсыз да. Неге оны атады? Короче, до конца өлтіріп тастаған сияқты. Басында оны ұйықтатқысы келді, бірақ бұл банағы адам кешірметті атып тастады оны. Өйткені оны бағана көрдіңіздер ғой, түрін бәрін бітіріп тастады. Кек алды ма, вообщем бірден істеген сияқты. Иә, бәсе иә, тірі зомби. Міне қараңдар. Зомби тірі. Походу иә, өлтіріп тастады ол бана тауықты. Болды, ол өлді. Ешкім де енді ол ешкімге зақым жасамайды. Осылай жақсы болады. Мен де өлтіріп тастайын деп отырмын енді достар. Енді ол ешқашан келмейді. Ешқашан тірілмейді. Опа. Тұрмады ұстап қандай қорқынышты да. Дұрыстап көрсеткен жоқ та бұның түрін де. Қап қараңғы қылып көрсетті. Біз сендерді мен. Біз адамбыз. Вообщем, достар, мен сюжетін қатты түсінген жоқпын, бірақ сюжет керекті емес сияқты бұл ойынға. Бұл жай ғана инди ойын ғой. Жай ғана күлкілі инди ойын. Мен өзін аттас, өзін атпаш, пожалуйста. Походу өзін атайын деп отырған сияқты ғой. Әлі жоқ та. Мен жақта қызыл жанып кетті. Та өзін атайын деп отыр ма әлі әлі? Мен атайын деп отыр ма? Та. А, өзін атайын деп отыр. Все болды. Құдай. Все, ода өзін атып тастады. Болды, все. Тек мен тірі қалдым ба сонда? Chicken feet. Окей. Все, достар. Білмеймін, түсінбедім. Біз өлдік па, өлген жоқпыз ба? Мен соң маған сол қызық болып тұр. Короче, я. Мен ана дұрыс естіп жатқан жоқпын. Сіздер колонкамен отқасын. Енді қана наушникпен ойнағанда мен еститін еттім. Иә, сіздер сұрап жатқан шығарсыз, нұрлан неге наушниксіз ойнап жатсың деп қор ойында. Жоқ, достар, просто наушниктер бос емес қазір, сол себепті колонкамен ойнап жатырмын. Ішетпіз достар. Нормально, ойын ұнады маған, қызықты болды, даже қорқынышты болды. Қанша жерден колонкамен ойнасам да қорқып қалдым, бағана бір тауық артынан қуғанда кәдімгідей қорқынышты. Все, титры жүріп жатырмын да, 2012 Unreal Engine-мен жасалған кайф ойын негізі, ұнады. Сіздерге қалай достар, ұнады ма? Лайктарыңызды басшыңыздар, арна жазылыңдарыңызды маған болсаңыздар. Сіздермен бірге нұрлан қалам. Все, достар, келесі кездескенше. Так бірден болам екен мында. Thank you for playing. Все, болды. Ойнағаныңа рахмет дейді. Оқасы жоқ, оқасы жоқ. Маған да ұнады. Давайте, достар. Бірден болам екен мында. Просто қызық топ тұр қазір. Соңында бірден болам ба? Болмай ма? Ештеңе болмайтын сияқты. Все, опа. Купер дейді. Мынандай бір статуйды көрсетіп тұр. Болды ма? Бітті ма? Қашан бітеді мынау? А, все, болды, бітті, достар. Короче, болды. Давайте, достар, келесі кездескенше. Сау болыңдар.